Hello dear students, this is your English class and welcome to the IEP Señor de Lourens School. Today is Tuesday 4th, okay, on July 2020. Unit 3, Lesson 3. Nos toca trabajar, chicos. Buenos días, bienvenidos a su clase de inglés y a su institución educativa Señor de Lourens. Hoy es martes 14 de julio del 2020 y vamos a trabajar Unit 3, la unidad 3, and the Lesson 3. Y nos toca hoy trabajar la lección 3. Okay, the title for today is For Animals. La clase para hoy es For Animals, okay? Okay, For Animals. Y For Animals significan animales de granja, ok. Tenemos acá pig, que es cerdo, duck, que es pato, donkey, burro, sheep, oveja, horse, caballo y cow, vaca. Okay, this is the for animals. Estos son animalitos de granja, chicos, ok. Very beautiful, ¿no? Muy bonitos. Continue. Tenemos acá los baby for animals. Tenemos los animalitos de granja, pero los bebés, ¿no? Cuando son pequeñitos, cuando son recién terneritos, ¿sí? Vamos a ver. A ver, dice ahí. Ok. One moment, please. Foal es potro, ¿no? El potro es el hijito del caballo, ¿sí? Cuando es bebé. Foal, potro. Piglet es cerdito, es la cría del cerdo, ¿no? Del chancho. Duckling es patito, ¿no? Patito bebé. ¿Qué cosa es? Es justamente la cría del pato. Calf es becerra, ¿no? Becerrito, que es la cría de la vaca, ¿ok? This is the babies for animals. Estamos hablando de los animales de granja, pero estamos hablando de las crías de los animales de granja, ¿ok? Cuando son babies todavía. Example, sentence. Tenemos acá, there are ducks. Hay patos, ¿ok? Esos son patos. Ducks. Cuando estamos pluralizando, solamente le complementamos la S, a mi sustantivo. En el caso de duck, viene a ser el animalito. Duck es uno solo y ducks es patos. They are ducks. Ellos son patos, ¿ok? También podemos describir a black and white cow. A black, ¿no? Tiene manchitas negras. And white cow. Negra y blanca vaca, ¿ok? Vaca con manchas negras y blancas. Okay, ese es el color. Es la descripción del color del animalito que tengo a mención. Okay, for example, the ducks are yellow. Los patitos son amarillos. And the cow is, black and white, ¿no? La vaquita es negro y blanco. Okay, students, very, very easy, very simple. Other sentence. Tenemos otras oraciones. Cuando yo quiero decir yo tengo, ok, yo tengo, have significa tener, ok, have significa tener. Así que básicamente lo que yo quiero es que aprendan los nombres de los animalitos. I have a, ¿qué animalito es? Sheep, que es oveja, ok, yo tengo una abeja. And the other is I have a duck, yo tengo un pato. I have a duck. I have a sheep, oveja. Alright? It's very easy, students. Only to practice the name of the different animals, the four animals, okay? Solo tiene que aprenderse los nombres de los animalitos de las granjas, okay? It's very easy. Only the names of the four animals. Baby four animals too. También los nombres de las crías de los animales de granja, okay? Por ejemplo, piglet, que es cerdito. Duckling, que es la cría del pato, okay, los patitos, y así todos los 4 crías de los animalitos, ok. It's all for today, students. See you next class. Es todo por hoy, chicos. Nos vemos en la siguiente clase. Thank you. Bye bye.